Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, ɛn ni ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, ɛ walɛ cɛ ben kɛ cäŋ 22 kä pay 4, ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun yɛɛr in la bä kɛ lɛr i̱ cum ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ kɛ gua̱n tɛr. Inɔ. Nɛrɛ nɛy diaal tin bun da̱ŋ diɔ̱k ti lan ka ner kä social media, mani kɔn kɛn gua̱n kɔn tin pal kɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱rä gɔw. Nɛrɛ buɔ̱n ɛn tɛr ko̱r buɔ̱n ŋuɛ̈tni tin ci rɔ rial kä ko̱r bi ko̱r bi kɛn tɛr ko̱r te nhiam Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. So lar tɛth luac in dɔ̱diɛn lar jɛ nɛy tin kɔn ruac kä social media kɛ kui̱ cuŋä Nuɔ̱ɔ̱rä. Inɔ. Guudiɛn dee lar ni ɣöö lar nɛy tin kɔn lɛ nɛy pec kɛ lar kä tɛth luaac kɛ ta̱a̱ in dɔ̱k kukɛ participate kɛ jɛ. So lar jɛ tɛth luaac yɛn my audience. Tɛth lɔcdɛ lɔŋ kɛ mɛn lɛ diɛn kukɛ yɛn really positive path pan. So canɛ lɛr ɛ bum kɛ ɣöö bi riɛt kɔn ti bi kɛn nɛy ti ŋuan bi kɛn ka cop. Inɔ. Cä ben ɛ walɛ cɛ mɛn ŋäc yɛn ɛn ɣöö la ɣän bä kɛ jɛn topic ɛmɔ cä ben kɛ lɛr ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä lat rɛy jɔam ɛn ta̱mɛ. Kä thil ram ci ni ben duundɛ ɣöö bia message dan bia jɛ kɛ ta̱a̱ la kɔn a lɛn ɛ wän. So ŋa̱c jɛ la time la kui̱ kä nɛy tin kɔn ti gua̱a̱m thil internet kɛ nɛy ti te lät. Gua̱a̱m ɛ agenda ni kɔn da̱ŋ diɔ̱k tin bä wä thi̱n agenda nhiam. Ti kɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö bä lat nɛy tin kɔn tin kuäth kä social media kin tin ci lɔcdiɛn ci wi̱c ca wi̱cdiɛn riɛt Nuɔ̱ɔ̱r tin kɔ̱kiɛn. Kɛ riɛk Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö tëë nɛy ti ca ri̱t ti ca wi̱cdiɛn riɛt totally. La ca ri̱t la ci ka nɛy ti bɛl nɛy tin ku thuɔ̱k lɛ lat. So tëë kɛ thi̱n ti bä lat kɛ ti dɔ̱ cäŋ mi ci kɛn ŋɔak liŋɛ. Bi kɛn kɛ lɛ wä jɛ kä social media. Inɔ. Ruac in dɔ̱diɛn ɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱ Unity State kɛ lo̱r wut kɛ mi cɔal i̱ Joseph Ŋuɛn Min Tuil. Inɔ tëëkɛ riɛn bä lar ji̱ Unity State. So guudiɛn kiɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä ruac kɛ ji̱ käny kä rɛw kä diɔ̱ɔ̱k. Gaa-jaak, Gaa-jiök kɛ Gur Yɛn Gua̱a̱ŋ. So tëë mi bä lar kä kɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal Lo̱l Gatkuɔth kɛnɛ Jacob Dollar. Kɛ Lo̱l Gatkuɔth ni tamɛ jɛn te na rɛy ji̱ käny ɔ. Rɛy Gaa-jaak Jacob Dollar jɛn ci lɛ rɔɔth ɔ ilɛ lɛ Nasir la State. So tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö bä lar nɛy tin guur kɛ. Ɛ ka̱n ɛ wä kä agenda ni tëë riɛn mi go̱o̱r ɣöö bä lar kɔn kɛ nhiam. Ɛ la riɛt ɛ nhiam in dee lar kɔn ɣöö ji̱ raan ɛn ɣöö bi wä kɛ duɔ̱ɔ̱r, kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi wä kä ruɔ̱ɔ̱n ɛ la bi te ruɔ̱ɔ̱n guur kɛl mi jiääk. So ci confusion la jɛn ɣöö ci nhɔk jɛn mi latkɛ. Kɛ ɣöö confusion la bëë kɛ gua̱a̱th mi tɔt. But mi ji̱ ram mi te cär bi wi̱cdu guɔ̱l piny bi guic ɛ gɔaa ɛn ɣöö mi latkɛ ŋɔ̱ŋu bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiääk bi rɔɔd mal wiɛth drɔw thi̱n. Ɛnɔ. Nɛy ti la bä kac ɣöö bi raan kac kac ɣöö bɛ kac kui̱c ɛmɛ, bɛ kac kac ɣöö bɛ kac kui̱c ɛmɛ. So kä nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti thil ɛ la thil i̱ ŋa̱t thil i̱ commitment lɔcdu ɛn ɣöö lät ni mi thuɔ̱k mi ci rɔɔdu ŋɛth. Kɛ ɣöö mi ŋɛth rɔɔdu kɛl ɛn ci choose kɛ nhiam. Ɛ jɛn bi te thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö kui̱ choose ni kɛ ɣöö ci kɔn guic kä ci ŋa̱c ɛn ɣöö lat kɛ ni thuɔ̱k thi̱n mi ji̱n gua̱n thukä. Mi choose ni gua̱a̱th ɛn tekɛ kac kɛ ɣöö ji̱n gua̱n kac kä bi cu duth thi̱n inɔ. Ci bi jiɛɛn gua̱th. So ram la jiɛn a kac bɛ wä thuɔ̱k bɛ jiɛn a thuɔ̱k bɛ wä kac. So ram mɔ cɛ rɔɔdɛ ŋɛth la puɔ̱nydɛ himself ki herself. Inɔnɔ. Ɛn dee lar ɣöö tëëkɛ nɛy ti kueth na ti kueth ɛlɔ̱ŋ kä social media kɛ kueth mi jɔc bä ca dee li cɔl ɛ kueth politic kä. Lɛlɛ guic ciɛ tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn luäk, especially kä Western world wanɛ kɔn tha̱a̱ŋ nath ci gul yɔ̱ŋ duëli. Ci ŋi̱thdiɛn ci jiääk inɔnɔ. Ci ŋi̱thdiɛn jiääk kɛ bili tin lɛl kɛ lät bɛc bɛc ti jiäk kɔn ti lät kɛ wa̱i̱ naak yɛ ba i̱ bi nööŋ duɔ̱ɔ̱r mi bi ben moc riɛk. Kä jakä gaat ja yɔŋ kɛn i̱ cäŋ cikɛ lɛr duɔ̱ɔ̱r ba wee ci gaak gaat ba i̱ moc riɛk a kumɛ. Ta̱a̱ guic kɔn thi̱n kɛ jɛ mɔ i̱ cäŋ ci kɔn ben miɛt. So tha̱a̱ŋ nath in tamɛ go̱o̱rɛ jɛ kɛl bä mi bia ri com wee yɛn mɛn nuɔɔrä kɛl kɛ wuni. Mi ci raan jɛny duel kä rɔaadɛ, especially yɛn nɛy te US ko̱ra nɛy ti ŋuan te wec kɛl. So lapɛ raan wiak guiɛl bial nöŋ i̱ ziara bia ta̱a̱n te ŋiɛth wä lɛl. Mi wä yɛn kɔn pal wä lɛl bi na yɔ̱ŋ duel bi kɔn thi̱n na. Bi nɛy diaal bik a yɔ̱ŋ. So nɛy te a guic ɛn kuëth ya kuëth kɛ nani ci kuëth mi jɔc dee la kuëth kä gaŋ ni party kiɛ politic. Kiɛ gaŋ ni mi dee na näk. Ɛ kuëth ci wä näk kä ɣöö ci yɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ mat thi̱n kä ɣöö ci ŋi̱th rɔn ci jiääk ci rɔɔd ta̱a̱r. Inɔ. Ɛn mɛn dee lat jɛn. Ala agenda nhiam riɛt ɛmɛ wëë kä nɛy diaal tin bɛl nuɔɔrä tin ci rɔ kulɛ ri̱t la ku wala bɛl nuɔɔrä lɛ thuɔ̱k la jay ɣöö kɛɛl kɛ jiɛc in bo̱r. Bɛl kɛn kɛ yɛn cia na nuɔ̱ɔ̱r riɛk cia mal cia lo̱k. Bɛl kɛn a yɛn cia ɛŋu guur yɛ Riɛk Macar mi fail ɔ mi ci na ja fail cɛ wec rɔɔdɛ wä yɛn kä rɔɔdɛ. Bɛl kɛn a yɛn, ɛŋu tɛɛr kɔn ɛ ala lɛl kɛn a la ben thi ɛŋu tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Kual lar ɣöö tha̱a̱ŋ nath na ci gui̱c nath cɛ jiɛɛk. Tëë ram la thiec pa̱ny ɛŋu tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ mi nuäär bɛ yɔr bɛ jiö mɛn tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ ɛŋu kɛ run diaal te run wäl diɔk. Run wäl rɛw te na kɔ. Kä tëë ni di jiɛk bä ram mɔ tëë ni komi tëë Western world ca dee lar ci rɛ mi tëë South Sudan kɛ guic tin diaal tin lat kɛ social media. Kɛ thil ram tekɛ Western world wanɛ mi thil smartphone kɛ smartphone jɛ la puɔn ruac kɛ na mɛ dɔŋ ti dit kä kɔn. Ti raan kɛ duɔɔr. Mi cakɛ te waŋ ti guic guici mi ji̱n cɔr bä liŋi di jɔw liŋ di play di jɔw lat kä di liŋ. Kä ŋuɔt mɛn tɛɛ ti ni la raan ya thiec yɛ ŋut tɛɛr kɛ mɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn bɛ lar nɛ mɛ. Ɛ la nɛ mɛ. Kä nɛy ti guic yɛn ɛ tɔ yɛ wi̱c na riɛt kä lɔc na thok ɛ ja̱a̱ŋ na näk rɔ kɛ puc. Ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ cɛ wä lɔc nɛn tin ŋuan tin pɛl. Cɛ wä lɔcdiɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ exactly go̱o̱r kɛn ŋu. Ɛn tɛmɛ mi thiec ɛmɛn go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛŋu thil ɛn cɛn dee jɛny kɛn thɛɛrɛ dee jiökni go̱o̱r kɛn ɣöö näk kɛn nuɔ̱ɔ̱r ku kɛn nuɔ̱ɔ̱r displace bi kɛn population reduce kä bi na wi̱c kɛ lɛn. Ɛ jɛn ɛn thɛɛrɛ, simple like that. Mɛn ca jiäk ɛ nɛy ti ŋäc ŋɔak ɛn tämɛ tin nuɔ̱ɔ̱rä tin tëk lɔcdiɛn tin gaat nuɔ̱ɔ̱r. Ti thil raan kaar mi gɔŋ kä ja̱ŋ. Kɛ ɣöö tëëkɛ riet mi ca lar mëëdan ci Brown. Ci Brown cɛ lar ni ɣöö mɛn tɛth kɛ lɔcdan ci Brown Bol mëë kɛn ni ka̱c ɛ kui̱ ja̱a̱näm. Ɛ ɣöö nɛy diaal in ci wä tin ci wä kä ja̱a̱ŋ kɛ nɛy tëë kɔn tëë karkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Riet ɛmɔ la na lat ni kä social media but yamä nɛ riet ci Brown pa ɛ ben jek. Ɛ thuɔ̱k cɛ pɛl tɛl raar ɛmɛn lat nikɛ thuɔ̱kdɛn ɣöö ɛn ram mëë bɛ kar kɛ lat bɛ wä yam kä ja̱a̱ŋ. But doesn't matter, ci jɛ la mi di̱i̱t ɔ dee kar ku yiath kä ja̱a̱ŋ kä dee ya nuɔɔr. Inɔ. Question cia nuɔɔr dee guur dɔ̱ŋ ja̱ŋ duundɛ ɣöö mi ca inööŋ mi ca nööŋ gua̱a̱ bɛ dee ben nuɔɔr kä lɛn ɛn ci pi̱i̱th dee ji̱kɛ dee kä ɣɔr kɛ ti̱i̱ kɛ rac kɛ ɔ bɛth ca i̱ dap gua̱a̱ mɔ. Ci jɛ la riɛk ɔ riɛk tëë kä ŋi̱th. Tëë kä ŋi̱th kɛ ɣöö ni pa̱ny ja̱a̱ŋ tin ja̱a̱ŋ tin tëë ŋi̱th but ja̱a̱ŋ jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ri̱wdiɛn kɛ diaal ci confuse kä ji̱i̱ŋ. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn community diɛn ɛlɔ̱ŋ cɛ nɛy ti ŋuan mɛ nɛy ti pɛl pɛl kɛ lɛ la duaar ɣaar kɛ ram mi ci jiääk mi yɛr mi moc na buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn. But ja̱a̱ŋ ti kɛl kɛɛl tin la raan defend kä mɛ laari. Ɛ cɛ community dee ɣɔr mɔ community kä mi jiääk lat kɛn in te Salva Kiir jiääk ni kɛ thokdiɛn. La raan ɛ Salva mɛ lätɛ ɛ buar kä ja̱a̱ŋ kä ɛ buar kä Junub Sudan kä riɛk mi di̱i̱t mi ci bi thuk thuk mi bi nɛy diaal jek. Nɛy di kulɛ wee bɛl nuɔɔrä ɛn ɣöö ŋu ca mal ca nhɔkɔ. Ɛn bɛ lan nuɔɔrä ɛ kɛlɛ ji̱ mal tɔ kä South Sudan. Nuɔɔrä ɛ kɛlɛ ji̱ mal tɔ kä South Sudan. Kɛ ɣöö nuɔɔrä cikɛ ja̱a̱ŋ ci kɛn kɛ pal kuäär kɛ gua̱a̱ bɛɛr ci kɛn kɛ pal kɛ Garaŋ ci Garaŋ na bi näk nɛy tëë kɔn i̱ kul te dɔɔr ti la nuɔɔrä ca päl bä cua cɔɔl kɛ kuäär te kɔn kɔɔrɛ. An Garaŋ mëë ca bi näk ɛ nɛy mëë ca diw ɛ jalam ni kuëë thɛt ɔ nɛy tëë kɔn i̱ lɛt muzaharat kä Khartoum ɛlɔ̱ŋ tëë bäk na kɛ thɔm ni ji̱ tiec ni ŋuan nuɔɔrä thi̱n. Cu tha̱a̱ŋ ja̱a̱n dɔl kɛn ji̱. Inɔ nɛy tëë dual jalap ɣä tëë ci ko̱r dee tok kä Khartoum kɛ jal kɛ nuɔɔrä kɛ kui̱ Garaŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi ko̱r ɛ marɛ ni dee näk nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ ɛn ko̱r Garaŋ kä Garaŋ ɛ ja̱ŋ. Inɔ nuɔɔrä kɛ ji̱ malkä. Ci kɛn Salva Kiir mi ja̱ŋ ŋäc kɛn ɛ pay Garaŋ jiɛɛn i̱ kɛn Salva mi ja̱ŋ ca bi nyɔk ɛ käm transitional period kä ɣöö bɛ kɔn nam ba election ba wä la̱t. Ci na tey kä run tey Salva ni mëë wä wi̱i̱ kɔam ni yo̱o̱c to̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ cieŋ jiɛk. Cäŋ na jiɛk ji̱ Jubɛ Malakal i̱ bɛr wɛɛr gua̱a̱th ti ja̱ŋ thi̱n. Inɔ ba na min cieŋ jiɛk ni manathik ti tin rɛy nuɔ̱ɔ̱rä cɛ Pagak la na duac kɛ duac in di̱i̱t ba i̱ dɔɔk baaŋ ba i̱ duac kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti wi̱i̱ Kubrikä baaŋ baaŋ thi mi lɛl kä kɛn an i̱ yiëth. Duac ji̱n nhiam nuɔ̱ɔ̱rä mi ji̱ mi dec. Ba jiök talimat thilɛ mi dee lar ba jiök ni ti ba mi jiɛn jiök na ŋun duac kɛ raan baŋ ram thim mi ca jiäk. Nuäär kɛ ji̱ mal. Nuäär mëë ci kum ben rɛydiɛn go̱o̱rä mɛc tenikiɛn nɛy tëë ci mɛc pen mɛɛth kɛ lɔw kä pen kɛn mɛc kɛ kui̱ jäpɛ köök kɛn mi ca jäpɛ kɛp ca nɛy bi kɛp köök bi jäpɛ bɛ gaat kɔ kɛn ɣɔk bɛ bɛ naŋ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But rɛy ji̱ kɛny mɛ kɛɛliw cua kɛp peacefully. Ɛ kumɛ South Sudan kɛ 2000, cir mɛ 2000, kap kɛ mɛc nikɛ 2000, nikɛ 2008. Cua mɛc kɛp in guam kɛɛliw. Kɛ jiɔm cupä kɛ nɛy kɛ jiɔm wi̱i̱ Kiɛɛr wi̱i̱ ni jɔak Kiɛɛr cu ben kap cu na ben kɛp ni Madiŋ Cieŋ Cany ro̱l Buny cua mɛc ben kɛp ni thi̱n. Nɛ wur mi cɔal i̱ Cay Tuut Diɛn. Inɔ. Cua mɛc cua thop peaceful. Mɛc tëë kɔn i̱ kual kɛpɛ kɔn cua naŋ ka̱n kɛ lath Pagak. Ka̱n lath Maiwut, ka̱n lath Loŋ Cuk tëë kap kɛ rɛy Ji̱ Kɛny. Mec tëë kap kɛ Ji̱ Kɛny ti bä kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ. Ka̱n kä lath kä manathik tɔ. Cua mec naŋ diaal a naŋ ni kä ŋa̱t cua naŋ rɛy ja̱a̱ŋ. Cua kulɛ ka̱m ja̱a̱ŋ tin ɣa̱li. Salva Kiir Mayardit. Nɛmɛ lat ni yɛn nɛy tin guɛl lɔcdun kɛ mɛn lat ni mɛ. Cäŋ mi cɛ bi wä lɔcdun. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mëë ca mɛc ku thöp ca wä ka̱m ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ka̱n ja̱a̱ŋ ka̱n ɛmɛ lar cua mɛc ja̱a̱ŋ kɛp kɛ gua̱a̱mɛ thilɛ jɛ, thilɛ ma yam kɛp ja̱a̱ŋ la nyɔk ni kɛp ni mɛc ji̱ di̱t ni. Mëë ko̱r min tuɔɔk kɛ 2013. Ci Salva Kiir ci ja̱a̱ŋkiɛn cɛ jiɔn wä moc rɔ kɛ White Army ti ba moc kɛ mɛc. Ca Mathiaŋ Anyoor lat, ca ŋu lat Mathiaŋ Anyoor jɛn i̱ yiëëth kɛ na mɛn Maiwut bä nɛy tëë yiëëth na Maiwut tëë yiëëth kɛ cieŋ ca̱a̱ny. Cual kɛ Mathiaŋ Anyoor kä Nuäär tëë ca ben jek ɛ wanɛ. Kä Mathiaŋ Anyoor kɛ White Army. Ram mi kui̱c ji̱ dhɔaariɛn lɛ wä moc mɛc ti White Army i̱ wiaa nak na wiaa nak ɛ ɣa̱a̱l ti̱ti̱ i̱ köö cä tëë tɛr kɔn ɛ kuäär. Ɛ ci ma ɣa̱a̱l tëë tɛr ɛ käm. Köö cä tëë tɛr kä kɔm go̱o̱r kɛ kɔm dee raandiɛn wiaa nak, wiaa nak nɛɛkiɛn gaat mɛn mɛn kä wiaa pɛc ɛ ɣɔɔkiɛn. Kuɔ nɛy ti ɣa̱a̱l lɛ jiɛ wä nyieny kuuth ɣa̱a̱l kɛ rɔ. Gar nɔmɔ mɛ yɛn nɛy tin ku te kɔɔrɔ ti kui̱ a lar ɔ tëë Salva Kiir mi lät mal, Salva Kiir tëë mal lätdɛ. Mi kua raan thiec in ta̱mɛ ca a ci ɣöö dun dual. Salva Kiir tëë mal lätdɛ kä South Sudan ɛ cäŋ ɛ kɛl. Thilɛ mal, thilɛ development mi lätdɛ. So Salva Kiir lätdɛ ni ɣöö kɛn kuak South Sudan diaal bikɛ rɔ̱ŋ rɛy jiɛɛpdɛ kɛnɛ gaatkɛ. Kä kuak country kä country mi te ni kɛ dör 64. Ti 64, sorry. Ti dee raan kulɛ ka̱n ɛn kuakiɛn diaal ɛ kä bä jiɛ jiɛɛp dee na dhil biɛt dee pal ɛ kun na lɛ li̱w kɛ buɔth dee na rual. Ɛ jiɛn i̱ kulɛ rual Nuäärä kä tuɔɔk ji̱ kä ɣöö by election ba lat bi lo̱ nyuur gɔɔl mi ci la ram mi go̱o̱r ɣöö dee country dee naŋ piny kä ku kɔl ɛ bä raar ɛ jɛ lap. Kɛ ɣöö banɛ ben nyuur nyuur an banɛ luäŋ ɛ ruec ila kɔn ŋa̱c dee kɔn luäŋ ɛ ruec population da rɔŋ ɛ te kɔn kɛ ruec. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö statement ti a lat ɛ jɛ lap ti a lat kɔn ɛn ɣöö bikɛ wec wä dak kɛ kɔaŋ. Ɛ kä ci bia thuɔɔk ba kɔn kuɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci mɛ cikɛ ben thuɔɔk. Ɛ wa wuɔc kɛ buar wi̱i̱ kɔam ci ja̱a̱ŋ buar gaŋ wi̱i̱ kɔam. Ci ko̱r ben ci buar ci rik lat jɛn ci South Sudan ɛ moc puc mi di̱i̱t ɔn tam ni tɛɛ. Ram mi pɛl ci a lar an South Sudanese la puc yi lɔŋ kua lar ni ɛ ko̱ mi interview thilɛ gua̱a̱r di lat. But la puc yi lɔŋ ko̱ di lar ɛ ji̱n South ko̱ la cie ba inɛn la jɛn ji̱n Salva Kiir Mayardit in cam ŋɔak kä näk gaat kɛn mɛn. Puc na nɛy ti ŋäc ŋɔaani ɛn ɣöö lat rɔ nationality da ɛn South Sudanese. Kɛ tin jiɛk tin nyiŋ buɔr buɔr tin lat kɛ thi̱n ti thil wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. So thiec ni kä kɛn ti puɔ̱ny ni kä tin ka̱m raar kui̱dun yɛn nɛy tin guɛl kɛ mi lat kɛ nɛy tin la thuɔ̱k. Ala thiec nhiam. Mɛ yɛn kumɛ tëë mal mi lat kɛ mɔ la ja̱a̱ŋ tëë mal kä ɣän kumɛ yɛn tämɛ kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛn Salva Kiir kɛnɛ Jiɛŋ Council ɛ kɛ lät ŋɔak diaal kä Jubɛ. Thilɛ diɛn Nuäär te te thi̱n te te kɛɛl kɛ Jiɛŋ Council ti ca köö mi te diɛn Nuäär thi̱n ca dee cɔl Jiɛŋ Council dee cɔl South Sudan Council of Elder dee diɛn diaal te thi̱n mɛ ni Equatoria mɛ Tɛɛt mɛ Bɛr mɛ ni diaal te thi̱n. But köö kɛ ja̱a̱ŋ rɔ lɛ duɔɔr cɔal ɛ Jiɛŋ Council ɛn council kula council kä parliament mɛn kula advisor to parliament. Cɔal kɛ Jiɛŋ Council, Jiɛŋ Council kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛŋu pen kɛn Nuäärä kɔn? Ɛŋu pen kɛn Nuäärä kɔn? Duɔlɔ kä Jubɛ. Nuäärä kɔn kua Nuäär wɛw ni tin ku kɔn a cɔl Nuäär wɛw kɛ tekɛ community kɛ thil ni la nyuur thil community tekɛ kuäär community kɛ ci min te Gatwec Mayaw wee jɛ la kuäär Nuäärä mɔ kä Jubɛ. Cia mi liŋ ci kɛn mi duɔl kä Jubɛ bikɛ rɔ thiec bikɛ nyuur bikɛ duɔl lat mi la duŋ community kä Nuäärä ci ma duŋ politic kä ba nhökɛ. Why? So go̱r ko̱o̱m mi ɣöö tekɛ duɔl bikɛ tekɛ riɛt kɛl bikɛ rɔ ŋɛk bikɛ duɔl tuɔɔk kä Jubɛ bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat wa kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn lat ram mi jäl kɛ ja̱l mi ca liŋ tɛ duɔl kɛ dee kɛ yiɛn ram mi cɔl duɔl. Ɛ kɛl mi puɔ̱ny mɛ bia guic ɛ gɔaa puɔ̱ny in dɔ̱diɛn. Ɣöö ɛŋu nööŋ tɛɛt ko̱r? Kä ko̱r tɛɛr jɛ kɛ dic la yieen ji̱ IO kɛn ji̱ IG kɛn ji̱ SPLM IG ɛŋu nööŋ tɛɛt ko̱r? Ko̱r tɛɛt dee ben ko̱r la dicni. Tɛt dic cɛn dee cɔl tɛt ko̱ bee la dic mi ca deploy. Yɔn ca bɛ näk dee consequence ben jek mi lat kɛn political ŋa̱t dee kɛ te thi̱n tɛɛt dee Nuäär thi̱n kɛn yuu diaal. Cɛ mɛ dee kɛ te thi̱n ka IO dee kɛ yiëth la dic kɛn ɛ dic. Ti go̱o̱r ɣöö gɛɛr kumɛ. Ɛŋu nööŋ tɛɛt ɛ ɣa̱a̱l ɛmɔ wa tɛɛt jiök ɛ kuäär mi di̱i̱t mi kuäär dɔwlɛ kä yɛn ɛ mundun mëëdan mundun wal. Ja jɛn ɛ kä Nuäärä. Bɛ yɛ moc kɛ mɛc wiaa. Cɔal ŋuɛ̈tnikun ti ci ta̱a̱ dicni ba moc kɛ mec bia mundun loc thi̱n la kua män loc thi̱n gua̱a̱th mi ci ma ŋa̱t ɛ cäŋ jɛn country dɔ̱ŋ ci Ethiopia mi tëë mun ɛ mac. Dee kuäär mobilize ni ɣa̱a̱ lek wiaa tɛ̈r mundun ɛ a mac ɛ wala la jiɛn national government bɛ territory la key bɛ wä tɛ̈r ɛ jɛn. Mi ku kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ta̱mɛ. Bänderi la lät ŋa? Mi ɛ regional bänderi ba region kɛnɛ region bi central level bɛ thuɔ̱k bɛ bɛ lat bɛ federal government bɛ nööŋ bɛ bɛ lat ɛn ɣöö yɛn ji̱ region yɛn ji̱ state kɛnɛ mi cia guam mi cia mac ni kɛ nɛy ti. Kɛn kɛ county ni bɔɔnɛ bɛ kuäär state kä bɛ jiɛn bɛ bɛ lat kä county level ɛn ɣöö yɛn ji̱ county kä cia guam mi cia ɣɔak rɛy ji̱n mi ŋäc ɛ store bɛ nɛy ti ŋäc store muɔ̱ɔ̱n bɛ bɛ kɛ nööŋ. Cu wi̱i̱ jiök na bɛ moc kɛ mec kɛn dee wiaa tɛ̈r muɔ̱ɔ̱nkun tëë ca ka̱n walɛ nuɔɔrä. Kä ca muɔ̱ɔ̱n ka̱n ŋɔɔk cɛ kɛ jiök ka̱n muɔ̱ɔ̱nkun tëë ŋɔɔk tëë mi lät na thuɔ̱k. Ɛŋu? Ɛŋu nööŋ bɛr ko̱o̱rɔ? Mɛ wëë bɛr jiök ɛ ja̱ŋ mec ti kɛn ŋa̱t bɛr te ɣa̱l ti ya̱ ta̱a̱ dee ni bɛ moc mec kɛ dee. Wiaa go̱o̱rɛ muɔ̱ɔ̱nkun ëë kɔn ëë a ka̱n nuɔɔrä. Kä ca bɛr ca tha̱a̱ŋ muɔ̱ɔ̱nkiɛn ca mac jäp ci kɛn kɛ pal jäp. Ɛŋu wëë bɛr nööŋ nuɔɔrä mɔ ci mɛ tɛ̈r nööŋ nuɔɔrä mɔ? Ɛŋu wëë jäp ɛ jiök ɔ ber bi moc kɛ mec kɛn dee bi ɣɔk nuɔɔrä bi ɣɔk ka̱n kɛn gaatkiɛn kɛɛl bi wä pɛɛc nikɛ pek ɛn go̱o̱ri kä kɛ ji̱ South Sudan kɛn diaal ɛŋu? So thiecɛ mɔ ɛ jɛɛn kui̱ lɛ nyuɔth gaan wä ci kumɛ ɛ jiɛn council kɛ Salva Kiir Mayardit ku kɛ lɛ go̱o̱r ba population nuɔɔrä ba reduce ki ba nuɔɔrä bi spy kä land bikɛ wä border country in te kɔŋ bi land bi duɔth. Bɛ lɔ lɛl mɛ lät thi̱n ku nööŋni ja̱a̱ŋ thi̱n ku kökni ɛ jur kɔ̱kiɛn ci mëë cɛ dee kök ji̱ Gaza bɛ ku lɔ jɔɔc. Kä nɔmɔ dee kulɛ nhɔk di ɛ nɛy ti ɣa̱a̱li tin kui̱ yɛn kɛ la bɛl. Kuec mun ci duŋ IO, IO go̱o̱r ni kumɛ South Sudan kɛɛliw. But mun kualɛ ben go̱o̱r juɔc kɛ ji̱ kɛ nuɔɔrä juɔc kɛ tɔ mun. Ɛ kɛl puɔ̱nyɛ dɔ̱diɛn ɣöö mi cɛ ku jɔɔc cɛ ku yiëth a ku yiëth kɛ nuɔɔrä kɛ dec in bo̱r. A kua lar ni ɣöö dec in bo̱r nuɔɔrä diaal kä ku thia̱a̱c kä ku lar in ɛ kumɛ lo̱k dee gaat näk ɛn mɛn. Kä ŋuɔ̱t wec muɔ̱ɔ̱n mi kui̱ yɛn a guic a kɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n a kui̱ yɛn nɛy ti la wi̱i̱ ɛn gua̱a̱ kueth raan na kueth a bi wi̱i̱ ɛn mɛr kueth ɛna. Ciɛ tëë mi thuɔ̱k mi lat kä i̱ duunda yɔ̱ŋ do̱lɛ kɛ kɔaŋ ni maath. Tëëkɛ kumɛ mi yiëth kɛ na ci mɛ yiëth America ɛn tämɛ kɛn Iran kɛ ko̱r in di̱i̱t. Cɛ gaat America mi ni ŋuan dee a thuk kɛ Iran kɛ ko̱r näk kɛ rɔ kɛ di̱i̱t näk kɛn gaat Iran tɛ mi kɛn gat jɛ kɛn ciek dee kɛn ɛ näk. Ci kɛn ɛ dee näk. Pɛrɛ ɣöö kɛn Iranian bä mi lɛt kɛ lat America la kɛ ji̱ democracy ti kɛ ti lɛt ni thuɔ̱k. Mi kɛn ben bä America mak ci kɛn gat dee näk kɛn ciek. Gat dee jac yu missile mi ca jak kä mɛ dee gat naŋ gua̱a̱th ti dec ni thi̱n ɔ bä. Daa mi bec bec köö mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cäŋ jɛn cieŋ mi dec mi rueet ɛ ba lony bä rɔ woc gua̱a̱n ti kä miɛl ti bara köö gua̱th ɛ tɔ la kɛn mal tɛk köör kä la bök ɛ tɔ. Bä wä wi̱c bä wä te jiɛ wec. Mɛn mi cɛ dap bɛ gat bɛ ba̱ny piny bɛ luny jɔk la luny ni puɔ̱nydɛ thi̱n kɛ ɣöö ba bɛ näk ala dec. Ɛŋu nak ɛ gaat ɔn kɛ ɛŋu nak ɛ mɛn. Ala na nak ɛ mɛn nɛy ri surrender ci nɛy dee nak rɛy lɔɔk cikɛ duɔth ŋäc kɛ nɛy kumɛ thil mi bɛ go̱r kä nɛy kɔn gaat kɛ mɛn kɛɛl kɛ dɔŋ kä cua lɔ nak. Ku la kumɛ di nɔ mɛ ci ɣöö lät ni ɣöö ɛn ja̱ŋ bɛ nuɔɔr bä kɛ näk. Kä jur na kuuth ji̱ South Sudan kä ro̱o̱diɛn kamnikiɛn kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɛ fail cɛ na luäŋ ɛ näk ɛ jɛn ɛ ja̱ŋ. Gar yɛn wuni yɛn miɛrnɛ ala tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi ɛ guut. Ɛ cäŋ ti yɛn kɛɛl kɛ ja̱ŋ cia bi luäŋ kɛ ala thuɔ̱k. Thuɔ̱k ca luäŋ kum la nuɛnɛ. Thuɔ̱k la duunda nuan ca li̱w. But kac la li̱w. Thuɔ̱k la duunda nuan ca li̱w duun ɣöö kac la li̱w. Totally ca bi nyɔk ɛ nin bɛ disappear already, but thuɔ̱k cɛ disappear. Ca riaw ɛn thuɔ̱k. Bɛ nuään kä bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ni cuap. Cɛ tɛɛ nɛmɛ cɛ kɛl ɛn ku mɛ la result ti dee kɛn diaal kɛ thiecni cia dee mi luäŋ ɛ luɔc kɛ ɣöö cia dee lar ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö mi cia kum ɛ lo̱k dee ɛ ɣöö nööŋ tɛɛt kɛ bɛr dee ɛ jiök wiaa naŋ ɛ muɔ̱nkun ɛ nuɔɔrä. Ci raan dee lar ɛ thuɔ̱k ram politician ɛ dee lar ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä cia dee mi lar ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö mi cia kum ɛ yɔ̱a̱n ma yɛn ŋuɛ̈ni tin te wi̱c ɛmɔ yɛn do̱r ɛmɔ la ya gɛth kɛ diaal mɛ gaat mɛ mɛn ba yɛ näk ɛ ca bi go̱r i̱ yɛ pa̱nykun yɛn wun tin luäŋ ko̱r. Cia dee lat thil gua̱a̱th dee cuɔ̱ŋ thi̱n kä standard wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔ kä cia dee mi lar ɛn ɣöö tëë kum mi dee community ni kɔ̱ŋ pen duɔɔli ti lät kɛn kä locally. Kä wa decision country kä mi tekɛ 64 tribe wa ka̱n kä döör kɛl kä diɛn döör kɛl kɛn bi cɛr kul nööŋ ti ba kul lat kä parliament mi lot nɛ diaal döör ŋuan dee ɛn tɔ̱tɔ̱. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä wi̱i̱ ɛn a la raan a kueth ram ti ni kä Western world bä mi ci ŋɔak ŋa̱c. Ti kɛ run diaal kä Western world gir ni kɛ thurbil ti kɛ yio̱w ti kɛ lat. Guic principle diaal ti lɛt kɛ na guici ni kɛ waŋdu. Lɛ nyin ram mi gɔɔr kɛ baaŋ kä cɛ kɛ guic. Kɛ cikɛ bi nɛn kɛ waŋdu kɛn ŋuɔ̱t ɛn ɣöö ŋuɔ̱t ɛ kɛn gul gɔw tɔ̱ kɛn gul ro̱o̱l rial kɛ mɔ. Te America kuɔl te election da̱ŋ di te election in nam in yiëë thi̱n te. America ku yɛn cieŋ yɛn na tin kɔk tin ku kum support kueth nɛy tin la thuɔk. Ci nam in yiëë kui̱ election kä America. Thilɛ jɛ kɛ wec mi luth ji̱ kɛ rɔ ŋa̱c jɛ kuäär ɛ duŋ nɛy diaal ci duŋ ram kɛl. Kɛ thil ram dap kɛ la kuäär. Ca kingdom period ɛ wal ca woc. Jɛn ɛ ku wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te ko̱r ɛ di̱t ɛ kɔn ɛ ɣöö woc kɛ dictator bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi na lɔar. Dee kɔn kulɛ nhɔk ni ɣöö cäŋ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɔar kɔn nuäärä nɛy te kä ɣöö nɛy miɛt kɛ ni kɛ ciaŋ ɛ wal a te ni ram kɛl ɛ mi̱i̱n nɛy thi̱n na ci lɔr cɛ nɛy ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn. Namɔ dee support ji̱ nuäär mi pɛl. So jiɛn kui̱ la nyuɔth gɔaan ɣöö tha̱a̱ŋ nath mɛn kual lar kä thuɔ̱k. Ɛ cäŋ mɛ kueth bɛ la ni thi̱n kä thuɔ̱k. Ɛ la ram mi guɛl kɛ nɛmɛ kä nuäär ci ŋiɛth ɛ rɔɔd ɛ ta̱r. Kɛ ɣöö guɛl ji̱n kɛ mi bi näk ruun mi bi puɔ̱ny mi jek. Kɛ ɣöö kua reducing population kä tribe, you are one among them that need to be removed. Ba i̱ dhil woc kɛ ɣöö population bä rɔ reduce. Ka̱n jiäkni ji̱. Kä mi go̱o̱r ram mi go̱o̱r mi ŋi̱i̱c jɛ ka̱n jiɛ ka̱n jiäkni ji̱. Di yi nhɔk ci ku liŋ ram mɛ go̱o̱r ni ji̱ go̱o̱r ni nɛy te biɛl ɛmɛni. Kä ti ji̱ bil kɛ cäŋ nan i̱ ŋi̱i̱c jɛ cɛ bi jek di yi ku liŋ kä kui̱ jɛ dɔɔdɛ ji̱n jek. Kɛ go̱o̱r ni ji̱. So nɔmɔ ɛ la nyoth ɛ gɔaan ɣöö nɛ kɔn te ŋi̱thdiɛn tëëkɛ diw tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jiɛɛk ŋi̱thdiɛn ti lät kɛn kɛ ci kɛn kɛ liŋ. Inɔ a ba guamɛ kä agenda rɛwdɛ, agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ ji̱ Unity State kɛ luɔr yɛ kɛn luɔr wut mi cɔal Ŋuɛn Min Tuil. Ala yɛn ji̱ Unity State cia wut mi cɔal Ŋuɛn Min Tuil cia lor kɛ luɔr mi di̱i̱t mi ci ni kɛ luɔr. Ila na nɛn mi la Riɛk Macar bä rɛy ji̱ kɛny bä rɛy lɔɔk. Sorry. An ga telephone kä ta̱a̱ ruac. Wut i̱ cɔal i̱ Ŋuɛn Min Tuil. Ti ŋuani a lat puɔ̱nydɛ lɔŋ ti duŋ ci ɣöö kɔn nuɔrɛ ni ɣöö dee a cak ben bä a bɛ ben kɛ puɔ̱nydɛ gua̱a̱m rɛy juɔ̱ɔ̱r dee a ŋa̱c ba näk mi jur mi dɔ̱diɛn. Kɛ ram ci raan ci na nyuɔ̱th mi jiɛɛk cu raan mi däman cu lath luaak cu waŋ luaak. Ram mi jiɛɛk. Ram mi jiɛɛk waŋ däman luaak kɛ gaŋ däman ŋuɔ̱t wec kɛ wec ca ŋa̱r ŋa̱r. Ci gat luaak yɛ kual waŋ luaak duundɛ kä ca waŋ luaak ci na mat kä a nak kɛ ram kɛl mɔ. Ɛn tämɛ jɛn kun a lɛ yak kɔn tämɛ ɣöö cɛ jɔɔc ca ruacdɛ lo̱k. Kä duŋ ca ɣɔr mëëdan dee yɔ te nɛy ti ŋuan guamɔ dee ci kɔndan dee bɛ raar. Ɛ la ɛn tëë mi bä lar yɛ yɛn ɣɔr ɛ lɔ̱ŋ ci mɛn ca lat. Mɛ luɔr kɛ Ŋuɛn Min Tuil luɔr in di̱i̱n dan ci nhök tha̱a̱ŋ nath ci ŋuan nɛy ti nhɔk ni puɔ̱ny ŋuɛn bɛ ti gɔw lat. But a puc ɣöö ci na cuc kɛ buɔth kɛl mɔ cɛ liŋ ni ɣöö puɔ̱ny kɛl mi jɔɔc ci na surrender kɛ buɔth. Guic jɛ dɔ̱ bɛ tëë kuän mi ben. Ci na ŋɔaŋ bä kɛ lia̱a̱ tha̱a̱ŋ nath in dual dual ci ŋɔaŋ lia̱a̱ ci give up. So guic jɛ mi Ŋuɛn Min Tuil ben bi na luar. Riɛt kɛl kä jiay ɣöö mi cɛ liŋ kä ram kɛl mi ci ruac cɛ lar ɛn ɣöö yɛn ji̱n Ŋuɛn Min Tuil dee jiay ɣöö kɛ jiay ji̱ dee kɛ jiay ci kɛn dee lɛ yiëë dee kɛ nyuur peacefully. Ɛ kɛl bä mi jak na jaa mi dee ŋuɛn ɛ la̱t dee nɛ diaal cu luaar dee jiay ɣöö cu nyuur kä manathikiɛn dee jiay ji̱ ti gua̱a̱rdiɛn. But ɛ yɛ lar kɛl tëë kɛl na yɛn a bɛl. Ram bä kä Salva Kiir Mayardit riɛt ɛmɔ la na lat ni kä ti nyin ŋuan ram ca kuany Salva Kiir Mayardit cäŋ thilɛ mi ɛ lan walɛ thilɛ history mi jiɛk bia ŋa̱cni cäŋ ɛmɔ yɛn nuɔɔrɛ ɛn ɣöö ram bi bɛ näk ni yɛ. Kɔn mɛn latkɛ mɛn ci Salva Kiir lar. Kä mɛn lar Salva Kiir mi̱i̱t ɛ nuɔɔrä kiɛ harmful kä nuɔɔrä mi näk nuɔɔrä. Kɛ Salva Kiir lat ni ɣöö ɛ kä ku surrender. Ba yu cieŋ jiɛk kɛ raan ci ri̱t. Ɛ kɛ nakä mi kɛn lat kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ mun a nööŋ kɛn ram ci jiäk ɔ mëëdan gua̱ndɔɔŋdɛ tëë guam ɛ nuäär ti̱i̱r ɛ jɔk ba nööŋ thi̱n mi ɛ ja̱ŋ bɛ ben te thi̱n. Kɛn lat Salva Kiir kɛn ti ŋuan ti kɛn diaal mi̱i̱t kɛ nuɔɔrä ɣöö ka̱n kɛ mun nakä na ciaŋ na jiäk i̱ na ruac mi̱i̱t kɛ na yɛr kɛ na bi tëk na bɛ bɛc. Kɛ kɛn bi raan kɛ bi lat kɛ ɣöö mi kɛn kɛ lat ba i̱ woc. Kä mi kɛn i̱ lar bä bä kɛ wä lat ci kɔm dee jiäk ɛ Jubɛ kɔn kuan i̱ interview bi lar bä nuɔɔrä wä näk. Kiɛ cäŋ ci wä lar ɛ tɛny nɔnɔ bi lar ɛn ɣöö tin diaal lat i̱ ji̱n kuäär bä wä lat lät. Ɛ jiɛn gua̱a̱th in bi kulɛ ben kɛ ji̱ kɛ ɣöö kɔn gɔɔy ni ɛn kɔm ɛn ɣöö duŋ kä mëë kɔm ma ta̱mɛ ti ŋak guiɛ cɛ ŋak lät ɛ gɔaa. So dee order ku diaal dee wä la lät jɛn ta̱a̱ kun a fly kɛ jɛ kä Salva Kiir Mayardit bi lat kɛ gua̱a̱ bɛɛr mɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ben ba jɛ bɛ recommend ni ram mi dee kɛ lat la thuɔ̱k cɛ mɛ lar mɔ. You know, cäŋ jiök ni wä näk nuɔ̱ɔ̱r dee kɛ näk at the same time cäŋ ci jiök jɛ. So jɛn duɔɔk bä kɛ kɛ bä kɛ nɔnɔ. Thil mi bi ben tuɔɔk nyɔk wecɛ thil change buɔth cɛ rɔ bi change ko ci yio̱w cikɛ thil. Kä ram kɛl in kuäär cɛ yio̱o̱k ɛ tin kam jɛ hath kuäär cɛ wä bi luäŋ kɛ wä mi̱th rɛy bä tiɛɛw daanɔ kɛ bi ram in nyuur dhɔr ɛ gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ wä humanitarian aid cɛ bɛ kɛ kui̱ nɛɛn tin ca kuany Salva Kiir Mayardit bee ko̱ ca ɛ däk kɛ yɛ refugee. Kɛl ma wä lɔcdun gɔaa cika nööŋ kɛn. Ala mɛn da̱a̱n political mobilization kä kɛ raan ben lar ɛn bä ben bi humanitarian ben humanitarian mi jäli la government mi thuɔ̱k dee iŋu kulɛ bi lɛl kä bi nɛy kɛ cu lat bi cu lɛt. Ci Ethiopia an tamɛ kä ŋa̱t kä kɛ bɛl nikɛ. Ko̱ cɛ jɔɔc cɛ nyuur wal cɛ ji̱kɛ cikɛ lɔ̱ŋ thilɛ humanitarian mi luäk na. La ben budget mi a rial kä kumɛ kɛ ruɔ̱n bɛ na ben ka̱p kɛ bɛl kɛ ruɔ̱n kɛ kɔr run kä. Dɔ̱ bɛ na ka̱p kɛ ruel run gua̱a̱ bɛr dun na lat thil ram nööŋ dɔ̱. Ko̱ ci kumɛ dee cop kum mi ci cop ɛ gɔaa lɛn kumɛ cia kumɛ nhɔk dee yɛn dee humanitarian dee yɛn lät kä ŋu. Kä cia gɔw bia cu lɛt ko̱ ci kumɛ dun nyuur. Humanitarian luäk yɛ ko̱ yɛ refugee ti a lo̱ kumɛ näk kumɛ yɛ bɛ kulɛ käp bi UNHCR kulɛ jal kɔr run ku yɛ lɛ moc kɛnɛ World Food moc yɛ kuän ku UNHCR moc yɛ protection. Ɛ jɛn duɔɔp ɛ jäl kɛ camping nɔmɔ ki humanitarian aid. Cɛ jäl kɛ te nɛn te nööŋ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛn tɛ bia kul nɛn kɛ taam ku kɔr ruac ɛn ta̱m. Ɛn ɣöö kɛ ta̱a̱ kä ɣöö canɛ Salva Kiir canɛ nhɔk canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan dup ci cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ jiääk. Ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ exhaust kä ca thuɔ̱k ji̱ kä Salva Kiir kä i̱ Salva Kiir cɛ ruac ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n liŋ. Ɛn tämɛ ni puɔ̱ny luäkä bɛ kuɛ̈ɛ̈. Ca na bi luäk kä mɛn ca luäk na ci kui̱ kɛn bi kɛn yɛ wi̱i̱ a jiök ca na luäk ko̱ te yɛn ko̱r ci jɛn. Ca na luäk ko̱ ci kɛn mɛn lät kɛn ci kɛn päl ci kɛn nhɔk lɔny kɛ riɛk ci kɛn nhɔk la̱t kɛ mal ëëdan ëë ca la̱t ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ci kɛn ruac wec muɔ̱ɔ̱n liŋ ko̱ cua mɛn nä kɛn gaat jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ko̱n. Thöm bɛ ka̱m gɛ mɛn bikɛ cuuc köö ca jiäk ɛn ɣöö kuän humanitarian bä jɛn ku kɛn lo̱c a cɔɔl na bi kɛn kulɛ wä lath bi kɛn a kulɛ ciööl i̱ bia gua̱a̱k kua̱n bi kɛn a bi näk thi̱n bi kɛn a bi tuɔɔk duɔɔth thi̱n ëë a kulɛ wee luäk. We are in the country. So nɔmɔ bia lath wi̱i̱dun gɔ̱a̱n ɣöö ŋuɛn min tuil thilɛ mi bɛ gɛɛr kɛn ti diaal ɛ nööŋ tɔ köö cɛ humanitarian ciɛ puɔth jɛn ɣöö ben. Mi ci humanitarian mi cɛ lo̱k wee kä South Sudan i̱ naŋ kuän thi̱n kɛ ta̱a̱n cɛ exhaust kɛ tin lat kɛ president. So ci ŋuɛ̈ni bi luɔ̱ŋ kɛ puɔth bɛ wä kɛ bä tiw ɛn yom ɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n bikɛ kɔt direct from gua̱a̱th jiɛn thi̱n kä European Union ki jiɛn kä Washington wä kɛ jac ni wecdun ɛmɔ kä bä tiw cɛ bä tuɔɔk. Ɛ kɛl mi ŋot ci bi lɛl lia̱a̱ cɛ bä ŋuɔɔk. Kɛ IO ɛn cɛ IO mi wä nyuur rɛy bä tiɛw i̱ ci nɛy gɔaa bi nɛy ku nyuur thil mac yɔɔr nɛy kä Riɛk Macar ji̱ ŋa̱t kɛ ci IO ma kɛ ji̱ IG. Kɛ IO tëë kä bɛ dhil proceed bɛ wä wä nhiam mɛn bɛ cop kä Juba. Kɛ yɔ jɛn kac raar bä tiɛw i̱ bɛny ji̱ bä tiɛw piny ji̱ bä tiɛw kä ku dɔth a kɔw ba kum bä tiɛw jiɔ ŋakä kɛ go̱o̱r ni ɣöö näk nuɔ̱ɔ̱r ɣöö ŋakä kä ci bä kä Juba. Mi wee ben bɛ jɔɔc gɔaan wee ci thiac ji̱n kuäärä tekä ŋa̱t bä kä ŋa̱k bia yieen kä ro̱o̱dun. Kɛ yɔ ku yɛn rɔm piny cia wä thilɛ mi cia participate kɛn yɛn lat kä lat mi wä lat wä thuɔ̱k kui̱ yɛn dɔ̱diɛn cieŋ kɛl bɛ wee a question kä nɛy tekä IO kä bä tiw kɛ mi bit yɛn cia ko̱o̱r tɛɛr kä te kuääran kä ŋa̱t kɛ jɛn mɛn guic kɔn bi kuääran woc ku latdun ni cia lat ku la wä. Question nɔmɔ cieŋ kɛl ba thiec kɛ IO te rɛy Jikäny, IO te rɛy Lɔɔkä, IO te rɛy Fangak. Mi nyuuth ni ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ji̱n guic kɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ko̱r pen kɛ ɣöö bi IO ŋot ko mission ko jab bɛ succeed. Kä ba jiök yɛ ŋa̱k kɛn ɛ tɔ̱ bi kɛn yiëth kɛ. You know. Kä cäŋ cia IO wee nyuur ɛ bɔ lɔŋ ɛmɛ they start bi kul la ba jiök i̱ ba nɛy ti köö Salva Kiir ɛ gua̱ndɛp bɛ kɛ jiök IO cɛn ɛ go̱r. Cɛn ɛ go̱r ɛ jɛn ɣöö kä kur Salam bikɛ mɛckiɛn ka̱m yɛ yɛn ji̱ IG kä bikɛ rɔ Salam kä IG. Ci IO bi nhɔk kur Salam bi ko̱r bɛ tuɔɔk. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ factor ti jɔc kɛ condition ti di̱t ti ca dee luaŋ ŋuɛn mi piny. Bi nyɔk ni kɛ ba̱ny piny cɛn ba ram dee ni go̱o̱th an incomplete kɛn kɛ luaŋ. Ɛnɔ mi nyuuth nɔ mɛn cia lat kɛɛliw. Mɛn mɛn kua pi̱i̱ ji̱ ma ca nɛn ko palä kɛ lak bar ben raar ji̱ rɛy nhial kɛ go̱r yio̱o̱ni. So tin kɔn pɔl naan ro̱o̱diɛn thilɛ kɛ luɔɔni. Kä ci kɛn gɔw kɛ kɔn nɛy ti la youth ti kɛn wi̱i̱ ran tɛɛ luɔɔk kɛ gua̱a̱th in bi kɔn lɛt kɛ jɛ bɛrɛ ŋot future ran tɛɛ thi̱n ci rɔ bi cu pal ŋot ila gat tɔt kɛ duɔɔm mi lim in ŋɔak lim mi ji̱ lim kä ti kɛ ji̱n ram mi tekɛ energy dee lɛt ɛŋ lɛt ilat tɛn. Dee nyuur dee lat dee history dee gɔaa run dee mi gɔaa dee wä jɛ kɛ kumɛ na ba dhil gɛr. Cäŋ mi la mun ɛmɔ bɛ luc tɛk bɛ ŋɔaŋ bɛ li̱w ɛ liaŋ dhil cɛ wä ben raar nyɔk Salva Kiir Mayardit. Kä bi kum bi wi̱c bi ŋa̱t ɛ te election. So nɔmɔ dee lat yɛ mɛn dɔ̱diɛn dee wä ji̱ kɛny. Gua̱thnikiɛn da̱ŋ diɔ̱k ka jɛn da̱ŋ guurdiɛn. So nɛmɛ wee ji̱ kɛny gua̱thnikiɛn da̱ŋ diɔ̱k yɛn nɛy in guur is kɛ Lol Gatkuɔth, especially yɛn ci yɛn ja̱a̱ni. So rik tin bi tuɔɔk yɛ kɛn ti ɛ la jäpɛ ca jurɛ Salva Kiir Mayardit ca moc mɛc kɛn bɛr kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɛn bɛr ɛn la jäpɛ tɔ kɛn jäl dɔɔr i̱ rɔ mat kɛ jäpɛ kɛɛl jäl kɛ. So bikɛ mak kɛ mak kuey. Kɛn Pul Dɛŋ mɔ tamɛ kɛ ɣöö ci kɛn wä ŋa̱c ci step kɛ rɔɔd lɛl la ci ji̱ mak kɔaar ci rɔ luat jɔk yäŋ mɛn gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö jiɛn kɛ from gua̱a̱th mi tɔt gua̱a̱th mi tɔt kɛ ɣöö bi wi̱i̱ wä thiëëk. Ŋot ci bɛr gul wee cikɛ rɔɔth kɛ ɣöö cikɛ na juɔc kɛ yi̱ täŋ thil ni mɔ tamɛ ci mak kɔaar ben thil raan. Bikɛ rɔɔth kɛ rɔɔth jiɛk bikɛ kɛn gör bä bikɛ mazira bi kɛn dhaŋ thɔŋ kɛ ɣöö te refugee thi̱n kɛn buny tin kɔk ŋɔak. Thilɛ luɔt däk dee gua̱a̱th tɔt kɛ ɣöö thilɛ ji̱ kɛ mɛc. Bikɛ rɔɔth bikɛ Pul Dɛŋ bi kɛn ji̱ kɛ näk ni ciaŋ ni ciaŋ kɛn ciɛ ja̱a̱n te thi̱n kɛ ciɛ waw tɔt te thi̱n. Ba yɛ näk a bɛr kärɛw nak yɛ gua̱a̱ mi kɛ ma kuey bi kɛn bikɛ jäpɛ kɛl bi yɛ gaatkun ben yot bi kɛn kɛ naŋ kɛ ɣɔk. Kä bikɛ yɛ näk kä Pul Dɛŋ. Bia ŋot bä te yɛn kɔr Lol Gatkuɔth. Kɛ Lol Gatkuɔth ji̱ ram kul te kɛɛl kɛn Salva Kiir Mayardit la tin kut Salva Kiir. Ti diaal lat kɛ tɔn ɣöö moc jäpɛ mɛc ti ŋäcɛ jɛ ɣöö moc kɛ bɛr mɛc ŋäcɛ jɛ. Bia ŋot guur yɛn. Ɛn ci ram pɛl cɛ bi ŋot kɔn Lol Gatkuɔth mi ŋäc jɛ mi wi̱i̱ ŋa̱c ɛ gɔaa wi̱i̱ thiec kɛ ci bi liŋ ni ruacdɛ nɔmɔ kärɔa bi telephone kan bi thiec thiec ni nɛy tekɛ South Sudan ni ɣöö jäpɛ kɛn bɛr jɛ kɛn mɛcni mi dɔɔc ci guic kä social media. Ba lar i̱ tɛnyɛ ni wa kä dee thiec inɔ jäpɛ bɛr tin tekɛ Ethiopia yɛ kɛn jɛ kɛn mɛc ni kɛn Salva Kiir Mayardit mi ca jäpɛ dee ku lar kua kaap ɛ run te ni wal. David Yau Yau la mɛc ben naŋ in gɔaa South Sudan kä pal kä tet Salva Kiir. Bɛ cu jɔɔc gan wä bi ŋa̱c yɛn. Wakä mi nak yɛ kui̱c mi ci lo̱l cɛ tet ku lo̱th näk yɛ kɛ tet mi kuël ben lɛr ɛ mal kɛ tet cuëë cɛ tet cam lath ki mi näk yɛ jɛ. So nɔmɔ diɛw jɛ bia guic gɔaa yɛn nɛy tin cual gaa jak tin te kɔr wut yal Lol Gatkuɔth. Yɛn ji̱ kɛny gaa jiök kɛn gaa guaŋ tin te kɔr wut mi cual Jacob Dollar. Tëë lɛl cɛ ŋi̱ a cɛ gɔaa ci Jacob Dollar ben in ta̱mɛ wi̱c ba lɛl la ŋa̱t in Nasir go̱r go̱r lɛl ji̱ la state cɛ jiök wa. Gari kɔn lam na gui̱cni. Ram mi gua̱n tɛɛr mi kun näk ni gat tɛɛr mi näk gat mi tɔt mi kɛn ruac. Car yɛn ɛ dee kɔn nööŋ mi cam mi di̱i̱r ni state mi te university thi̱n kɛn dueer wala ba bi lat kä Nasir ɛ kui̱c bɛ ben kak ni ji̱ dee ji̱ bo̱r go̱o̱r ni ɣöö bɛ kɛ ben käp. Ɛn te simple question jɛn. Kɛ yɛn ɛ ŋɛth yɛn Jacob Dollar na ca ku mak tɔ̱ kɛ ŋa̱t kä Wulaŋ. Kɛn kua kac kuacä bi dun ɣöö diɛw jɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cäŋ ka na näk gu ca wec ca waŋ kɛ ɣöö ci ja̱ŋ ci ruac kɛ thok nuɔɔrä. Cɛ lar ɛn ɣöö ɛn tɛɛ cɛ wec kɛl waŋ kä wec kɛl cɛ käp. Kä bɛ ŋot bi na ben mɛn ci kumɛ nɛy ku päl ɣöö ku nɛy lɔar ba ku ni wen ɛ kumɛ gaŋ nɛy kɔn ŋɔk kä kɛɛ ɛ ka̱a̱c ciɛ dee nuɔɔrä dee gaŋ nɛy kɛ ŋɔk ja̱ ŋɔk nyɔn nyɔn kɔn. Ka cɛ ben kɛ ci naar thiäŋ Salva Kiir Mayardit la wee nɛmɛ kɛ ji̱ wec bɛ moc ni kɛ dabam ti jälɛ kɛ. Kä wee ku mi ku nuɔr confuse. Ci nuɔr köl ɛ tɛɛr kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Kua thiec Jacob Dollar. Jiök ɛ nɛy tëë kɔn ti ci tec kɔ ben waŋ ti wä nööŋ ni kɛ ba ben yiɛn mi bɛ kɛ nööŋ. Kööp dee ba ben yiɛn kä Nasir kɛ Nasir state. Ɛ kä mɛn ɛ wä kɛp ben mi bɛ kɛ nööŋ kä ŋa̱t. Kä mi wee kɛn ɛ cɛ kɛ nööŋ. Ku la kuäär di. Yɛn nɛy ti kui̱ ɛ guɔ̱ɔ̱r. So ciɛ kuäär. Ɛ jɛn kunɛ la lät yɛn wun nɛy tini lät kɛn yio̱o̱kiɛn. Ti diaal lät kɔn ti li̱w kɔn dɔl kɛn kɔn bä kɔn wi̱diɛn. Go̱o̱r kɛn ɣöö duŋ la kɔn li̱w i̱ kɔn i̱ fuɔth thop. Bi kɔn jiöŋ raan kuäär tha thilɛ mi tuɔɔk kä ca raan näk. Ɛ jɛn go̱o̱r kɛn mɔ dee yio̱o̱kiɛn yu lät la lɔr. Cikɛ nɛy ti bäkɛ tëk nath mi la kuäär ɛ jäl kööb na tëk thilɛ jɛ. Kä cikɛ nɛy ti jäl kɛ mal kööb dee kɛ na lɛl dee na tɛk mal thilɛ jɛ. Bi la ni interest diɛn ba nuɔɔr nak bikɛ yio̱o̱kiɛn jek. Simple, ɛ jɛn their business. So yɛn wä yɛ ro̱o̱dun kɔɔr yɛn. Kä cɛ lat yɛ mëëdan ram wä gaat kɛ wä gaŋ kä Wulaŋ. I̱ tekɛ thi̱n kɛnɛ Nasir gaat kɛ kɛ jɔɔk. Kɛ wä cɛŋ kɛl ba näk ɛ ja̱a̱ŋ jɛn ci tuɔɔk. Wec ɛmɔ tɛ wec ɛ waŋ ɛmɔ duŋ ca ji̱ kɛ jek dee gaat näk kɛn mɛn kɛ wä dɔ̱ dee na pɛrɛ kɛ. Kä ja̱ŋ thil ram päl. Kä nyuur kɛ gua̱a̱ mi ni kɛ wä ci wä kumɛ i̱ ca cɔl i̱ mal ben. Mal mi ci wä ni na wä ba na bä näk. Ala nɛy tëë kɔn i̱ la lat kɛ man dɔɔn kɔn, gua̱n dɔɔn kɔn i̱ cu tëë lëë ti cu lɛt nɛmɛ lɛl nɛ cu raan tɔ̱ duel i̱ na wä cɔl ba raan pur kakɛ kɛn ja̱a̱ŋ gui̱ yɛn kɛ tɔ. Kɛ wä tin lɛt kɛn kɛ tëë la lat kɛ mëëdan kɛ kɛɛl. Ram mi nööŋ bɛ i̱ cɔl bɛ can ma lat kä bɛ gatdu bɛ näk kɛn ciek kudu. Bɛ i̱ jiök ci ɛ näk ɛ näk ɛ jɛn. Kɛn jay tɔ̱ɔ̱n tämɛ woc kɛn rɔ kä ɣöö mëë la na lät yɛ woc kɛn rɔ kä ɣöö kɛn näk naath. Salva Kiir ca thiec ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Cɛ lat tɛny ɛn ɣöö Nuääri näk kɛ rɔ kä rɔ ci ɣän. Kɛn näk rɔ kä rɔ ca thiec kɛ nɛy ti a näk rɛy lɔɔk ɛn ji̱ Fangak. Cɛ wee nɛy ti näk naath rɛy lɔɔk ɛ wut i̱ cɔal Makal Kuɔl jɛ nɛy tekɛ command. Mëë cä lat yɛ mëëdan cɛ mɔŋ. Cɛ bi raar canɛ ni social media kɔn diaal. Jɛn the same thing in bi tuɔɔk cɛ kɛl wee wa Gaa Jaw näk lɔŋ. Bɛ cop wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn wee a nɛy ti ŋuan näk ɛ gaat. Bɛ wä lar ɛ lo̱l gat Kuɔth wee. Kiɛ general ɛ Jaw kä lar ama jäk ɛn tɛ bɛ wä wi̱i̱diɛn bɛ wecdiɛn däk jɛn. Cɛ kɛl luk ɛmɔ cɛ bi te wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit rɔ bɛ te wi̱i̱ Salva Kiir Mayardit kɛ nuɔɔrä ti kɛl yɛl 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 ti kam wi̱i̱n ɛ go̱r yio̱o̱ni. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ ma walɛ ani wuni cɔm ni ro̱o̱dan kɔn ŋuɛn ti kɛn jiɛɛk ti canɛ ro̱o̱dan gaŋ kɛ tin jiɛɛk. Kä ɣöö nɛy tɔ̱ mi cikɛ bath canɛ future ran canɛ luɔth kɛ ɣöö ŋot gua̱a̱thdan nan gua̱a̱th in dee raan mi gɔaa wä jiɛk kɛ jɛ. So gaŋ rɔ kɛ ruac kɛ kɔl a bɔm wec tɔ̱ kä manpower. So canɛ mac ka̱n mi ji̱ ram mi te wi̱c bi mac ka̱n bi duäc bi gaŋ wec. Yɔn ci li̱w bi li̱w ɛ lia̱a̱ gɔaa mi ci ma lia̱a̱ buɔrɔ ɣöö li̱w ɛ la gaŋ ni wecdu. So jɛn ɛmɔ dee lar yɛ mɔ bia te mal.